Shvngbe kaq svng pàmvrà dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 29 ciq kèní 32 ciq høq tashìlv́m wàí. Yona mvshv́r pvrá vsvng luksukrì kø̀m ráì dvgvp Yesu tǿr poshì nø yadø wae. Yamvrøl nø mvgvm we tiq mvrøl í nø angmaqí nø shálv́m mvshv́r pvrá wa láòe. Iwe Yona mvshv́r pvrá wa wa mv-í nìnø dvgá mvshv́r pvrá kapv̀n gø angmaq svng mvzílv́m íe. Niniwe vsvngrì dvpvt Yona nø mvshv́r pvrá í yv̀ngì døni vsvng angcè pè gø yamvrøl cèrì dvpvt mvshv́r pvrá í longe. Kàngéò we angni taq tvnuni koqkv́m mè bung long nø yamvrøl cèrì svng kàrvt lú ngòe. Kadø íe wani mème nø Solomon zvtnøt kàrì tashì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtang dòng kèní dì yv̀ngì. Èyv̀ng nø Solomon mvdv̀m téring we tiq pè yayv́ng v̄le. Kàngé we angni taq Niniwe vsvngrì rip long nø yamvrøl cèrì svng kàrvt lú ngòe. Kadø íe wani angmaq nø Yonaí dvsha ngò kà svng tā nø nøt língshì yv̀ngì. Èyv̀ngnøng Yona mvdv̀m téring we tiq pè yayv́ng v̄le wae. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.